Mistrzostwa świata we fuzbalu. No toż napoczła się ogólnoświatowo histeryjo. Jo zaś łostuda bajzel i dla jednych kupa uciechy, a dla inszych srogi gańby i rumraju. Napoczli się we piątek 11 czerwca 19 Mistrzostwa Świata we fuzbalu, Hań Kajsik w Afryce Południowej. Tak poprawdzie kejcowe, jak se pamiętam te ostatnie mistrzostwa, we których grali Poloki, to dobrze się stanęło, że nasze fuzbaloki we tych latośnych nie grają i nie trzeba się będzie na żadnego spolać, kiedy naszym klubiom poduglod jak we 2002 roku, kiedy to bezmać wszystko popśniła Edyta Górniak, która przed pierwszym polskim szpilem nie poradziła ginał zaśpiewać naszego hymnu jak jeden z tych dwóch cwilingów. A na toś do richtycznych kibliców będzie chociaż tyle uciechy i że będzie szło obejrzeć wszystkie szpile z rułą bez aurigum. Czajno będzie Kajsik na wywczasy wykludzić całko familię swoja, co by nie było nikiego mojego jednego kamrata. Moja tyroś to miło babeczka, go to ten mój kamrat. Jeśli możesz mi coś ważnego do powiedzenia, to rzeknij to teroski, bo bez najbliższy miesiąc nie będzie to możebne. Napoczyno się fuzbalowy fest. Idzie pedzie, co ten srogi szlach było mistrzostwo globu sprawia richtyczno hysterio na całkim świecie, a po nim wtorym odbiero blank rozum. Nie wtorzy poradzą przyjść łogować kuli tego. Tak od zawdy było, jest i latoś też będzie, bo przed nami srogie branie w Republice Południowej Afryki. I wiecie, a że nie wierzycie człowiekowi nie chce, co ta impreza, kiero dzisiaj nasza skupczo interesa całkiego świata i jest wiele olimpijskich igrzysk najbardziej prestiżowym spektaklem sportowym, rodziła się we srogich bólach. Pierwsze historyczne mistrzostwa odbyli się we Urugwaju w 1930 roku. Można to i było sprawiedliwie, bo na łączo z Urugwaj był richtyczną potęgą. W 1928 roku w Amsterdamie na olimpijskich igrzyskach erwnął godowy medal. Tela, co pogorszyli się na ta decyzję FIFA, Italioki, Szpaniole, Szwedy, Holendry, a na tym pierwszym mundialu zagrało ino 13 reprezentacyjnych, a ino 4 z Europy. Gospodarze ale wyrychtowali w Montevideo pierwszy 100-tysięczny stadion, na którym Urugwaj wygrał pierwsze mistrzostwa świata. Moc kahaj było bez następne lata, ale najważniejsze jest, że Englandery, których mianuje się ojcami fuzbalu, pierwszy raz zagrali w mundialu dopiero w 1950 roku. Historia kolejnych mundialów ukwitowała we kuriozne sytuacje i klęski faworytów. W 1938 roku we Francji Brazylioki byli tak iste swojej przewogi i że do szpilu finałowego wystawili rezerwowy skład. Dali oddychnąć wywołanemu Leonidasowi, który miał festynie rok grać fuzbal po bosoku. Jeszcze z rokszą chruzów, do jakich napoczli mianować Canarinos, turniej u nich doma w 1950 roku, kiedy to na tej wywołanej Marakanie 200 000 przyglądaczy przeżyło szok, kiedy ich liplingi przeciwstali szpil 2-1. Na tym samym turnieju Englandery dostali pożycie od Amerykanów i kiedy to bez telegraf doszło do Europy, wszystkie myśleli, że to jest festelny szpas. Czasem jeszcze dociepnąć, że od 1946 roku mistrzostwa mianowane byli Pucharem Rimeta. Pierwszym trofeum była goldowo Nike d'Or, jak to go dali z francuska, wtoro miała przynależeć na własność pierwszemu manszaftowi, który fastnie ta tytulka majstra 3 razy zakupów. Szafnęli ją Brazylioki w 1970 roku i oni też byli jedynym krajem, który grał we wszystkich doterowskich mundialach.
W 1954 roku bez ten majsterski turniej jak z Sumeryją szli Madziary. W finale zagrali ze Niemcami, którym skorzy wklupali aż 8-3, ale chociaż wygrywali 2-0, na ostatek przegrali 3-2. Historią mundialów to też historią osobliwych torów, których żaden nie uwidział i niezdarzonych decyzjów sędziowskich. Nie stykłoby sam placu na opisaniu wszystkich, ale werci się wspomnieć choćby ino o finałowym szpilu w 1966 roku między Anglią a Niemcami. Engländer Jeff Hurst prasknął festelnie pod górnolata, bal się odbił od niej i od zimi tela, co żaden nie uwidział, winał kaj. Sędzia Gottfried Dienst uznał tora, a same Engländery erbli pierwszo i do teroska jedyno majstersko tytulka. Już zaś osławiony futbalok Argentyńczyk Diego Maradona strzelał tora we szpilu z Engländerami ręką, a sędzia tego tora uznał, a zatem Maradona coś fazolał, kromy takie łoręce pomboczka i takie tam insze belakwasty. Byli też i srogie wojny futbalowe, najczęściej napoczywali same futbaloki, jak na ten przykład w 1954 roku w Bernie, po bestyjskim szpilu Brazylia-Węgry doszło do haj Wesieni, która wiedła do garderoby. W to komu wkulą nie wieda, ale szpil wygrali Madziary 4-2. W 1994 roku już nieszczęsny Andres Escobar prasknął samoboja, a po mundialu jeden kibic prasknął go ze pistoli. Była jeszcze najbardziej wywołana wojna, opisał ją sam Ryszard Kapuściński w 1970 roku, kiedy wojaki Salwadoru zaatakowali Honduras. Z kuli II wojny światowej nie było mistrzostw w 1942 i 1946 roku, a już w 1982 mundial we Hiszpanii był w cieniu wojny anglicko-argentyńskiej o Falklandy, Malwiny. Na tych mistrzostwach we Szpanielsku, a był to u nas w Polsce stan wojenny, nasze partajgenosy bledli dostawali sracki, kiedy uwidzieli na trybunach stadionów olbrzymiaste transparenty popierające Solidarność. Polacy napoczęli grać w Mistrzostwach Świata w 1936 roku, ale mieli srogiego pecha, bo już w pierwszym szpilu trafili na Brazylię, z którą po dogrywce przegrali 5-6. Ale mieli my tam i bohatera, o którym rzekł sam Kejsi głos prawił, Ernsta Wilimowskiego, który tym Brazyliokom strzelał są 4 tory. Zatem była 38-letnia pauza i dopiero do mundialu dostaliśmy się w 1974 roku po najbardziej osławionym torze strzelonym Engländerom na Wembley bez Jana Dumarskiego. Na stadionach dawnego F-u nasze chłopcy grali jak z nut, a trzeci plac był srogim sukcesem Orłów Górskiego, tym bardziej, co pierwszy i ostatni raz polski futbalszpiler Grzegorz Lato erbnął korona króla strzelców. Zatem graliśmy jeszcze w Argentynie, w 1982 roku we Szpanielsku, a już zajęliśmy trzeci plac i nie skorzy jeszcze we Meksyku, a wklupali nam pod ogląd. A latość to moja mocka uciechy ze oglądaniu richtycznych futbaloków i nie musimy się nerwować tym, że nasze są spotloki i grają, choćby to były szpile, nasz plac na wasz plac. Eugen Stniokut.